Misi Pak, mau tanya alamat koprol di mana? Pria itu yang paling tahu alamatnya, bro. Jadi, kalau kamu mau tanya alamat koprol, dalam 100 meter, Anda belok kiri. Kemudian terus sampai di pintu gerbang UNG. Belok kanan ke Panjaitan. Lalu, di perempatan belok kanan. Terus sedikit 100 meter. Belok kanan lagi. Kemudian, kamu akan sampai. Itu di sana alamatnya. Alamatnya di sini. Aduh, bawa akal timamu ini. Saya tidak berakal. Astagfirullahaladzim. Hahaha. HMPH. Kamu ketawa ya? Kamu ketawa. Matamu tidak ada. Matamu tidak ada. Mana matanya? Mana matanya? Aduh, kamu Mulyono ya?